Ima tutu sipataon. Tarida do i amangboru, pambahenanmu tu sude na mangoli, asa Tarida do i, ari nunga na mandongan tubu, marboru, amangboru. Sian tulang dohot sampulu, tu Borsangan, tu Borsangan. Molo tu hamu dua i, burju do hamu marsimatua, burju do hamu marhula-hula, burju do hamu marsaudara, burju nang marboru, burju nang burju. Molo tu hamu dua i, Inang, dapotan ma tutu marsangkap ma hata ni Rio, marhata. Asa lulu tong ra nenek, ra Asa lulu ma tong ra nenek, ra Dohonon ma di hamuna, na huta mula, malo matane. Tung so adong di hamu pinompar ni so na marsiak dari. Tung malo na mata mula dari. Jadi, dohonon nami tu hamuna. Jadi, mauliate ma di hamuna, nunga gok pambahenanmu sombahonmuna tu hami. Halak saluhutna ma i. Horas ma hita saluhutna, asa laho pasahat bahen ma tu Tuhan. Songon i di hamu ito. Digokkon dohot joujoumuna i, las situtu do rohanami anggo hulahulamuna nang di hamu ito. Las ma rohamuna manjangkon hami hulahulamuna. Tu hamuna dua, berengku si Rio dohot Rio Dulu. Nangkin nga dijalo hamu hata sian Tuhan i na dipasahat naposona i. Pausok-usok hamu ma i di bagasan rohamuna. Asa gabe dipasupasu hamu. Jala tu ho boru, uju ma roha simatua, hormati simatuamu. Asa tandahon boru ni raja ni nami. Asa adong ma hata simatua. Tapi jala huala, barege jala barege. Tubuan anak ma hamu partali ulubalang, tubuan boru parmas jala parege. Ima i. Umumna, halosi di ngolu pitu batu. Hami tulangmuna na mangulosi, Amanta Debata ma na mamasumasu. Asa tinggir, tinggir. Asa tingkoin na inggir-inggir, bulung na rata-rata. Sude hata pasu na uli tu hamu, sai Amanta Debata ma na pasauthon. Sahat-sahat ni solu ma sahat tu bontean ni Tigaras. Leleng ma hita mangolu diramoti Tuhan i, jala horas-horas. Nami tu ho bere dohot boru. Pangke hamu ma on, gabe pangkat di hamu na dua da.